Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bílskur. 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 Heyra. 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 Þjófur. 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 Munur. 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 Engill. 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 Nágranni. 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 Íta. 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 Kastala. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bílskur. Bílskur. Heyra. Heyra. Þjófur. Þjófur. Munur. Munur. Engill. Engill. Nágranni. Nágranni. Íta. Íta. Kastala. Kastala. Segja. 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 Skipta. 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 Hamar. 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 Hunsa. Hunsa. Hunsa.
Hunsa. Reyðufé. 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 Franska. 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 Halda. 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 Sitja. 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 Ótti. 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 Hvers. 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 Segja. Segja. Skipta. Skipta. Hamar. Hamar. Hunsa. Hunsa. Reyðufé. Reyðufé. Franska. Franska. Halda. Halda. Sitja. Sitja. Ótti. Ótti. Hvers. Hvers. Endurheimta. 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 Tvöfalt. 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 Fylgja. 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 Dagsetning. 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 Fljótur. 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 Oft. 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 Innihalda. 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 Í uppnámi. Í uppnámi.
Í uppnámi. Í uppnámi. Brjóta. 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 Lína. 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 Endurheimta. Endurheimta. Tvöfalt. Tvöfalt. Fylgja. Fylgja. Dagsetning. Dagsetning. Fljótur. Fljótur. Oft. Oft. Innihalda. Innihalda. Í uppnámi. Í uppnámi. Brjóta. Brjóta. Lína. Lína. Hrættur. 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 Sjúkrabíll. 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 Pita. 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 Aðeins. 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 Fingur. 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 Gæti. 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 Markaður. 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 Met. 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 Postrus. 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 Sova. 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 Hrættur. Hrættur. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Bíta.
Pita. Aðeins. Aðeins. Fingur. Fingur. Gæti. Gæti. Markaður. Markaður. Met. Met. Pósthús. Pósthús. Sofa. Sofa. Nothæft. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Frumskógur. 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 Própa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Slæmt. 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 Hugur. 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 Tannkrem. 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 Sársauki. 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 Erfitt. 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 Nothæft. Nothæft. Hver sem er. Hver sem er. Frumskógur. Frumskógur. Própa. Própa. Á bak við. Á bak við. Slæmt. Slæmt. Hugur. Hugur. Tannkrem. Tannkrem. Sársauki. Sársauki. Erfitt. Erfitt.
Kola. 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 Korona. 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 Þetta. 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 Hósti. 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 Einhver. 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 Sjúkrahús. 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 Vilt. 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 Tegund. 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 Gras. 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 Biomint. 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 Kola. Kola. Korona. Korona. Þetta. Þetta. Hósti. Hósti. Einhver. Einhver. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Vilt. Vilt. Tegund. Tegund. Gras. Gras. Biomynd. Biomynd. Vandræði. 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 Hellir. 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 Flucht. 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 Ekkert. Ekkert. Ekkert.
Ekkert. Mynd. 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 Hávar. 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 Fagna. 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 Par. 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 Gjöf. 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 Kula. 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 Vandræði. Vandræði. Hellir. Hellir. Flucht. Flucht. Ekkert. Ekkert. Mynd. Mynd. Hávar. Hávar. Fagna. Fagna. Par. Par. Gjöf. Gjöf. Kúla. Kúla. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Efni. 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 Hált. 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 Bænum. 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 Sólríka. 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 Sixalkalína. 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 Erlendum. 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 Miðja. Miðja.
Miðja. Miðja. Alveg. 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 Mun. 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 Skiptast á. Skiptast á. Efni. Efni. Hált. Hált. Bænum. Bænum. Sólríka. Sólríka. Sixalkalina. Sixalkalina. Erlendum. Erlendum. Miðja. Miðja. Alveg. Alveg. Mun. Mun. Matvöruverslun. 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 Gleyma. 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 Sýna. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Magaverkur. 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 Þægilegt. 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 Veltu. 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 Sundl. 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 Annað. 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 Kynna. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Gleyma. Gleyma. Sýna.
Sýna. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Magaverkur. Magaverkur. Þægilegt. Þægilegt. Veltu. Veltu. Sundl. Sundl. Annað. Annað. Kynna. Kynna. Svangur. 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 Finna. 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 Taka. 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 Sveifla. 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 Draga. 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 Nagli. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Deila. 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 Vel. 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 Löngun. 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 Svangur. Svangur. Finna. Finna. Taka. Taka. Sveifla. Sveifla. Draga. Draga. Nagli. Nagli. Taka eftir. Taka eftir. Deila. Deila. Vel. Vel. Löngun. Löngun.
Undra. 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 Leikhús. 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 Umönnun. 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 Sviði. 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 Skipstjóri. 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 Frægur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Tungu. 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 Hillu. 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 Læsa. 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 Undra. Undra. Leikhús. Leikhús. Umönnun. Umönnun. Sviði. Sviði. Skipstjóri. Skipstjóri. Frægur. Frægur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Tungu. Tungu. Hillu. Hillu. Læsa. Læsa. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Öðruvísi. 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 Kenna. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Öðlast. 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 Við. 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 Stutt. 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 Fylla. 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 Þreyttur. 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 Dónalegur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Öðruvísi. Öðruvísi. Kenna. Kenna. Æfa sig. Æfa sig. Öðlast. Öðlast. Við. Við. Stutt. Stutt. Fylla. Fylla. Þreyttur. Þreyttur. Dónalegur. Dónalegur. Skríða. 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 Klæðast. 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 Blása. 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 Varlega. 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 Eyða. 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 Búast. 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 Annar. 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 Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Trúa. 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 Virðingu. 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 Skríða. Skríða. Klæðast. Klæðast. Blása. Blása. Varlega. Varlega. Eyða. Eyða. Búast. Búast. Annar. Annar. Dagblað. Dagblað. Trúa. Trúa. Virðingu. Virðingu. Orðabók. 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 Mikilvægt. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Könguló. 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 Rulla. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Mars. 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 Jarðvegur. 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 Mikill. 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 Vinkjarnlegur. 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 Orðabók. Orðabók. Mikilvægt. Mikilvægt. Breiða út.
Breiða út. Könguló. Könguló. Rúlla. Rúlla. Á meðan. Á meðan. Mars. Mars. Jarðvegur. Jarðvegur. Mikill. Mikill. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Sapp. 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 Opinber. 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 Nútíma. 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 Flýja. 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 Herra. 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 Bráð. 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 Sleppa. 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 Vandræðalegur. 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 Gott. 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 Sapp. Sapp. Opinber. Opinber. Nútíma. Nútíma. Flýja. Flýja. Herra. Herra. Bráð. Bráð. Sleppa. Sleppa. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Gott. Gott.
Ungfrú. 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 Vondur. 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 Verða. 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 Gróft. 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 Neita. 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 Fljótlega. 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 Gefa. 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 Vinsamlegast. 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 Fyrirgefningu. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Ungfrú. Ungfrú. Vondur. Vondur. Verða. Verða. Gróft. Gróft. Neita. Neita. Fljótlega. Fljótlega. Gefa. Gefa. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Hvers vegna? Hvers vegna? Verkfræðingur. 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 Vakandi. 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 Engin. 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 Bilun. Bilun. Bilun.
Bilen. Takmörk. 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 Aldrei. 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 Sirkus. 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 Allavega. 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 Daglega. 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 Veit. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vakandi. Vakandi. Engin. Engin. Bilun. Bilun. Takmörk. Takmörk. Aldrei. Aldrei. Sirkus. Sirkus. Allavega. Allavega. Daglega. Daglega. Veit. Veit. Fortíð. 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 Án. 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 Lau. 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 Alltaf. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. No. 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 Sopa. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar.
Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Afhýða. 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 Venjulega. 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 Fortíð. Fortíð. Án. Án. Lá. Lá. Alltaf. Alltaf. Koma inn. Koma inn. Nó. Nó. Sópa. Sópa. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Afhýða. Afhýða. Venjulega. Venjulega. Mæta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þakka. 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 Flytja. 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 Fela. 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 Verkfall. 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 Hefðbundin. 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 Greiði. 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 Höfuðverkur. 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 Regnhlíf. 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 Mæta. Mæta. Vegna þess að. Vegna þess að. Þakka.
Þakka. Flytja. Flytja. Fela. Fela. Verkfall. Verkfall. Hefðbundin. Hefðbundin. Greiði. Greiði. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Regnhlíf. Regnhlíf. Lím. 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 Bath. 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 Snjallt. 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 Fjórða. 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 Undarlegt. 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 Kraftaverk. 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 Stærð. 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 Nokkrir. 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 Festa. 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 Bekknum. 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 Lím. Lím. Bath. Bath. Snjallt. Snjallt. Fjórða. Fjórða. Undarlegt. Undarlegt. Kraftaverk. Kraftaverk. Stærð. Stærð. Nokkrir. Nokkrir. Festa. Festa. Bekknum. Bekknum.
Markmið. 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 Baðherbergi. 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 Sandur. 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 Ungur. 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 Heppin. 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 Snirtilegur. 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 Sigurvegari. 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 Velja. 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 Viss. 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 Almennt. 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 Markmið. Markmið. Baðherbergi. Baðherbergi. Sandur. Sandur. Ungur. Ungur. Heppin. Heppin. Snirtilegur. Snirtilegur. Sigurvegari. Sigurvegari. Velja. Velja. Viss. Viss. Almennt. Almennt. Tannpína. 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 Afrita. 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 Viðgerð. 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 Skál. Skál. Skál.
Skál. Ferð. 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 Pinta. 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 Rólegur. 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 Saga. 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 Kasta. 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 Sapna. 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 Tampina. Tampina. Afrita. Afrita. Viðgerð. Viðgerð. Skál. Skál. Ferð. Ferð. Binda. Binda. Rólegur. Rólegur. Saga. Saga. Kasta. Kasta. Safna. Safna. Myrkur. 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 Fjórðungur. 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 Tungumál. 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 Hljóður. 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 Skjóta. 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 En. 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 Ræðu. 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 Stöð. Stöð.
Stöð. Stöð. Áhorfendur. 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 Frí. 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 Myrkur. Myrkur. Fjórðungur. Fjórðungur. Tungumál. Tungumál. Hljóður. Hljóður. Skjóta. Skjóta. En. En. Ræðu. Ræðu. Stöð. Stöð. Áhorfendur. Áhorfendur. Frí. Frí. Kjósa. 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 Galla. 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 Vaxa. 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 Vatnið. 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 Þorp. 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 Fyrirgefa. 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 Peninga. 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 Fær. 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 Standa. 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 Kjósa. Kjósa. Galla. Galla. Vaxa.
Vaxa. Vatnið. Vatnið. Þorp. Þorp. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Peninga. Peninga. Fær. Fær. Standa. Standa. Slys. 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 Sigla. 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 Undirrita. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Meiða. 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 Slétt. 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 Lesa. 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 Dýrmætur. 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 Fullkomin. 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 Kínverska. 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 Slys. Slys. Sigla. Sigla. Undirrita. Undirrita. Halda áfram. Halda áfram. Meiða. Meiða. Slétt. Slétt. Lesa. Lesa. Dýrmætur. Dýrmætur. Fullkomin. Fullkomin. Kínverska. Kínverska.
Uppskeru. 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 Olja. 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 Enmana. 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 Block. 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 Vísindi. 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 Fyrirtæki. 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 Nærra. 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 Ódýr. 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 Skáp. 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 Hugsa. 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 Uppskeru. Uppskeru. Olja. Olja. Einmana. Einmana. Blokk. Blokk. Vísindi. Vísindi. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hnerra. Hnerra. Ódýr. Ódýr. Skáp. Skáp. Hugsa. Hugsa. Pakki. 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 Hvar. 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 Höll. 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 Fiona. Fiona. Fiona.
Þjóna. Greiða. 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 Útskrifast. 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 Latur. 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 Nemandi. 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 Klóra. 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 Berg. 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 Pakki. Pakki. Hvar. Hvar. Höll. Höll. Þjóna. Þjóna. Greiða. Greiða. Útskrifast. Útskrifast. Latur. Latur. Nemandi. Nemandi. Klóra. Klóra. Vekkur. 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 Ljóð. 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 Gönguferðir. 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 Þótt. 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 Lif. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Áttunda. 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 Rík. Rík.
Rik. Rik. Pit. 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 Síðan. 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 Vekkur. Vekkur. Ljóð. Ljóð. Gönguferðir. Gönguferðir. Þótt. Þótt. Lif. Lif. Taka þátt. Taka þátt. Áttunda. Áttunda. Rík. Rík. Pítu. Pítu. Síðan. Síðan. Hlusta. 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 Svo. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Nefna. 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 Borð. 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 Trubla. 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 Petra. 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 Hugrekki. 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 Túnfiskur. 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 Verð. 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 Hlusta. Hlusta. Svo. Svo. Við hliðin á.
Við hliðin á. Nefna. Nefna. Borð. Borð. Trubla. Trubla. Betra. Betra. Hugrekki. Hugrekki. Túnfiskur. Túnfiskur. Verð. Verð. Skína. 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 Rúm. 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 Kröku. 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 Öld. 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 Tölva. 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 Kolkrabba. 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 Kvarta. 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 Tjörn. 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 Saman. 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 Leifa. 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 Skína. Skína. Rúm. Rúm. Kröku. Kröku. Öld. Öld. Tölva. Tölva. Kolkrabba. Kolkrabba. Kvarta. Kvarta. Tjörn. Tjörn. Saman. Saman. Leifa. Leifa.
Eitthvað. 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 Kartöflu. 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 Súr. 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 Úlfur. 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 Þjóta. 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 Hættulegt. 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 Eldhús. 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 Verður. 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 Framboð. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Eitthvað. Eitthvað. Kartöflu. Kartöflu. Súr. Súr. Úlfur. Úlfur. Þjóta. Þjóta. Hættulegt. Hættulegt. Eldhús. Eldhús. Verður. Verður. Framboð. Framboð. Koma með. Koma með. Segull. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Augnablik. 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 Leigubíl. Leigubíl. Leigubíl.
Leigubíl. Sem. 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 Teiknimynd. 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 Sjönda. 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 Annar. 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 Útskýra. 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 Þeirra. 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 Segull. Segull. Nú þegar. Nú þegar. Augnablik. Augnablik. Leigubíl. Leigubíl. Sem. Sem. Teiknimynd. Teiknimynd. Sjönda. Sjönda. Annar. Annar. Útskýra. Útskýra. Þeirra. Þeirra. Meðal. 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 Tár. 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 Fá. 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 Venja. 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 Eiga. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Traust. Traust.
Tröst. Tröst. Starf. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Meðal. Meðal. Tár. Tár. Fá. Fá. Venja. Venja. Eiga. Eiga. Á milli. Á milli. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Traust. Traust. Starf. Starf. Flýttu þér. Flýttu þér. Hækkaði. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Flugmaður. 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 Skref. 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 Tjá. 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 Hata. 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 Strand. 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 Lána. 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 Bitur. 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 Ellefta. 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 Hækkaði. Hækkaði. Í kring. Í kring. Flugmaður.
Flugmaður. Skref. Skref. Tjá. Tjá. Hata. Hata. Strönd. Strönd. Lána. Lána. Bitur. Bitur. Ellefta. Ellefta. Áætlun. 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 Heimskur. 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 Ferðast. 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 Vasaklútur. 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 Byggja. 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 Háskóli. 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 Manneskja. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Röð. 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 Keppninni. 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 Áætlun. Áætlun. Heimskur. Heimskur. Ferðast. Ferðast. Vasaklútur. Vasaklútur. Byggja. Byggja. Háskóli. Háskóli. Manneskja. Manneskja. Rugla saman. Rugla saman. Röð. Röð. Keppninni. Keppninni.
Ríkur. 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 Haf. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Mest. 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 Útsýni. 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 Hringur. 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 Duglegir. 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 Diskur. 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 Uppáhalds. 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 Sölu. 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 Ríkur. Ríkur. Haf. Haf. Annað hvort. Annað hvort. Mest. Mest. Útsýni. Útsýni. Hringur. Hringur. Duglegir. Duglegir. Diskur. Diskur. Uppáhalds. Uppáhalds. Sölu. Sölu. Feimin. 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 Krakki. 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 Sætur. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Rétt. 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 Ljúfengur. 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 Hvað? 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 Lífið. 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 Mæla. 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 Feimin. Feimin. Krakki. Krakki. Sætur. Sætur. Tvisvar. Tvisvar. Rétt. Rétt. Ljúfengur. Ljúfengur. Hvað? Hvað? Lífið. Lífið. Mæla. Mæla. Vitlaus. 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 Poca. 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 Mau. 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 Blóð. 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 Ennþá. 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 Setning. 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 Fjársjóður. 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 Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Fara framhjá. Hver? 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 Augljóslega. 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 Vitlaus. Vitlaus. Poka. Poka. Mau. Mau. Blóð. Blóð. Ennþá. Ennþá. Setning. Setning. Fjársjóður. Fjársjóður. Fara framhjá. Fara framhjá. Hver? Hver? Augljóslega. Augljóslega. Neitt. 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 Klifra. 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 Ósk. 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 Rífast. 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 Para. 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 Jafnvel. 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 Virðast. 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 Vista. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Körfubolti. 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 Neitt. Neitt. Klifra. Klifra. Ósk.
Ósk. Rífast. Rífast. Para. Para. Jafnvel. Jafnvel. Virðast. Virðast. Vista. Vista. Í gegnum. Í gegnum. Körfubolti. Körfubolti. Reiður. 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 Þörf. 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 Sammála. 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 Tilheyra. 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 Hönnuður. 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 Fjara. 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 Skilja. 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 Hæð. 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 Japanska. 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 Strax. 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 Reiður. Reiður. Þörf. Þörf. Sammála. Sammála. Tilheyra. Tilheyra. Hönnuður. Hönnuður. Fjara. Fjara. Skilja. Skilja. Hæð. Hæð. Japanska. Japanska. Strax. Strax.
Vinna. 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 Björt. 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 Þungur. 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 Sprunga. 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 Heimurinn. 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 Passa. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Alvöru. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Friður. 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 Vinna. Vinna. Björt. Björt. Þungur. Þungur. Sprunga. Sprunga. Heimurinn. Heimurinn. Passa. Passa. Búa til. Búa til. Alvöru. Alvöru. Hér að framan. Hér að framan. Friður. Friður. Áhugavert. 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 Jól. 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 Áhugamál. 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 Orsök. Orsök. Orsök.
Orsök. Þvottahús. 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 Himinn. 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 Vinsæll. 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 Dauður. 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 Láta. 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 Ef. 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 Áhugavert. Áhugavert. Jól. Jól. Áhugamál. Áhugamál. Orsök. Orsök. Þvottahús. Þvottahús. Himinn. Himinn. Vinsæll. Vinsæll. Dauður. Dauður. Láta. Láta. Ef. Ef. Aftur. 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 Stykki. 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 Kæru. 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 Höndla. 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 Þyrla. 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 Mikið. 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 Móta. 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 Úti. Úti.
Úti. Úti. Inni. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Aftur. Aftur. Stykki. Stykki. Kæru. Kæru. Höndla. Höndla. Þyrla. Þyrla. Mikið. Mikið. Móta. Móta. Úti. Úti. Inni. Inni. Einu sinni. Einu sinni. Stemma. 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 Hiti. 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 Andstæða. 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 Málmur. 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 Bæði. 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 Hræðinlegt. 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 Hækka. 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 Risaela. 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 Ævintýri. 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 Heiðarlegur. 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 Stemma. Stemma. Hiti. Hiti. Andstæða.
Andstæða. Málmur. Málmur. Bæði. Bæði. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hækka. Hækka. Risaeðla. Risaeðla. Ævintýri. Ævintýri. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fyrst. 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 Inngangur. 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 Hreyfing. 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 Eyja. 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 Saltur. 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 Telja. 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 Foreldrar. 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 Gott. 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 Nema. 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 Grínisti. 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 Fyrst. Fyrst. Inngangur. Inngangur. Hreyfing. Hreyfing. Eyja. Eyja. Saltur. Saltur. Telja. Telja. Foreldrar. Foreldrar. Gott. Gott. Nema. Nema. Grínisti. Grínisti.
Giftast. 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 Hátt. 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 Örlítið. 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 Líka. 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 Sjötta. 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 Teikna. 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 Lengra. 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 Súkkulaði. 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 Ýmsar. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Giftast. Giftast. Hátt. Hátt. Örlítið. Örlítið. Líka. Líka. Sjötta. Teikna. Teikna. Lengra. Lengra. Súkkulaði. Súkkulaði. Ýmsar. Ýmsar. Enka aðila. Enka aðila.